Okkar í Tryggvaskála og þar var ég til landbáleiri og ég var Gunni Palli voru við að elda sem hindi það ég man það, jú, já, ég man það en ég man það líka þegar maður skreiðir um klukka þrjú nóttir að ná sér í miðnætturkarli það var afgangur að landbáleirinu en hins vegar að Það var ákveðið manneskja sem var náttúrulega að koma okkur saman í þessu plótaríi og ég hef aldrei getað náð að fara að takka henni svona með formlegum hætti fyrir það og mér finnst að við ættum vel að gera það líka núna sko og ég ætla að gefa þess ákveðna mannutu sem það smá svona skjöld þarlega skjöld til að hengja upp að vegg hjá sér hún á það alveg fyllilega skilið sínum þetta, þetta ekki stóðkjöldur en það var hengið þetta upp á góðu stað því að á þessu skildi stendur þú gerir heiminn betri bara með því að vera til og þetta alveg rétt og ég veit að sem manneskja hún elskar allt sviðsljós og allt
allt svona skemmtilegt og gott umtal og vil ég endilega byggja hann að hefna mag. Hún sat upp með kostnaðinn af lambakjötinu. Hún var nefnilega að vinna í SS og fékk lambakjötið eða hvernig þess að það var. Já, já, það hérna, það okkur bústu kallar henni fyrir alltaf. Þekkti ég bara í sjón, en nú þekkti ég hann svo vel. Við erum búin að funda og funda, ekki af því að það var svo ofsalega erfitt að koma þessu stað. Það var bara svo gaman hjá. Það var gott að borða því að fjölu. En það var ekki vanlega út um að kefla innum svo rýðið. En hérna, við þurfum að hugsa áfram lífið og við viljum nefndin koma því að framfæri að við viljum endilega við hittumst eftir 3 ár aftur, ekki seinna. Og við ætlum ekkert að sita að þessu að vera bara alltaf í nefndinu og hafa svona gaman hérna, þannig að nema einn í nefndinu. Það verður einn í þessari nefnd sem verður eftir 3 ár, en við viljum fá aðra 3 sjálfkvæði. Hver er í nefndinu? Þeir sem er í nefndinu núna, komu þessi á stað, það er Vala og ég og Hjalti og Sölvi. Og það er líka manneskja sem við þurfum að standa öllum fyrir og klappa fyrir. Það hún Vala, því að það var Vala sem trutna okkur á stað í þetta. En sem það er einhver sem langar til þess að bjóða sig fram í svona skemmtilega menn, þá endilega gerir það. Og hérna, svo ætlum við að funda í rest eftir þetta kvöld, þá kemur nefndi saman okkur einu sinni, en nú kannski mikið oftar, en hérna, alltaf að... Það er til að eyða ágangum. Já, gerum kvöldið og svo. Kvöldið. Og þá ákveðum við hver af okkur verður eftir 3 ár. Þannig að þið fáið ekki að vita það í kvöld.